Hai sahabatku cantik, balik lagi di YouTube channel aku Wulan. Dan kali ini aku mau bikin video bareng ponakan aku si cowok. Namanya Ezar. Hai, nama aku Ezar gitu. Halo, nama aku Ezar. Dan kali ini di sini aku bakalan bikin video mukbang keong. Liatin keongnya. Nih. Ini keong sawah ya guys. Dan sambelnya seperti ini. Ini cabenya mungkin sekitar 4. Karena aku nggak berani banyak-banyak karena dia juga nyobain. Dan di sini aku bikin videonya sambil tanya jawab ke dia dan dia juga tanya jawab ke aku. Buat video selanjutnya, yuk tonton terus video aku. Kita makan dulu satu kali ya. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama kali makan yang goreng. Duh, Videonya nggak bertutup. Dan baru pertama makan keong. kebesaran guys. Oke, di sini aku bakalan tanya yang pertama. Kamu di sini kelas berapa? Kelas 5, Kelas 5 apa? 5C. Kelas 5 SD. Oke. Kelas 5 SD lah. Nih. Ayo, ambil. Kamu nggak suka? Hah? Enaknya di sate. Ini ke sate. Oke guys, jadi di sini yang mukbang aku aja karena dia nggak bisa. Ya. Dia nggak kuat guys. Katanya sih guys, kita mau makan mie samyang, ternyata malah makan keong. Yang mau beli mie samyang tuh wangi siapa? Oke. Pertanyaan kedua. Kamu udah punya pacar apa belum? Jangan gitu dong. Ini nanti videonya dilihatin sama ke teman-teman kamu. Belum, Yakin? sumpah belum guys. Oh, belum. Masih kelas 5, nggak boleh pacaran dulu. Ayo kamu tanya ke aku. Tanya apa? Tuh, Belum. tante itu usianya berapa? 2009 dikurangi 1995. Coba. 1995 berarti 20 Krik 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 krik. 24. Oke. Nah, bener kan? Udah pintar, ganteng, wow. Ada yang mau nyoba? Kamu rencana kalau udah sampai mau SMP-nya SMP di mana? Insya Allah kalau nggak mondok ya SMP negeri. SMP negeri. Kamu pengen ini? SMP negeri 2 Jember. Cita-cita kamu jadi apa? Jadi orang yang berpangkat, Uh. misalnya jenderal, komandan. Amin. Amin ya robbal alamin. Kayak ayah. Ayah itu. Tapi kan dia tentara. Iya, saya pengennya itu yang pangkatnya kolonel kah? Amin. Apa jenderal kah? Amin. Nama kepanjangan kamu siapa? Ezar Raka Yudhistira yang ganteng sekali. Tanpa yang ganteng sekali ya guys. Ezar Raka Yudhistira. Kamu tahu arti nama kamu itu apa? Ezar artinya? Kalau katanya mama sih, kalau semuanya digabung itu rezeki yang berlimpah kepada kesatria. Oh, oke, bagus juga. Ayo, kamu gak makan? Dulu. Enaknya di sate guys. Enaknya di sate lagi. Ini tak kasih banyak sambalnya, lomboknya. Nggak ada pedesnya sama sekali nih.
Cabenya cuma 4 nih guys, nggak ada. Aku kan pecinta pedas. Ngetai dulu guys. Dah, kapan-kapan beli guritan. Mana bangnya? Dulu waktu SD aku pernah dibully. Karena apa ya? Aku lupa. Bersyukur pada Aku pernah ngebully, aku pernah dibully. Jadi lengkap lah. Alhamdulillah wa syukurillah. Niatnya sih aku pengen bikin video masker lagi guys, review masker, tapi berhubung dia datang dan dia pengen banget bikin video mukbang, so di sini aku bakalan ngikutin permintaan dia, karena dia datangnya juga kadang seminggu sekali, kadang 2 minggu sekali. Keongnya masih banyak guys. Wow, bisa nanti kalau tante yang makan jadi Enggak lah, paling cuma keong. HP-mu mana? Nih guys, HP jadul. Percuma kamu minta pertanyaan ke teman-temanmu, ternyata kamu nggak mau makan. Oke guys, Mas Farel, kamu di mana katanya? Katanya. Siapa tuh? Lala cuy. enggak. Cuma teman. Oke. Ditanyain dijawab dong. Kamu di mana? Eza, Ya, kenapa? kamu di mana? Duluan, emang kenapa? Itu tanya. Nggak ada yang tanya lagi. Kasiannya. Belum laku guys. Anak zaman sekarang ya, udah pegangannya udah HP yang Android. Aku dulu SD kelas 5 tuh HP-nya masih hitam putih tuh loh guys. Tapi guys, Yang masih Saya ada tuh- flexi itu. Apa? mainannya itu kalau HP itu jarang guys. Enggak, apaan? Mama sampai marah tuh. Beneran, main HP itu cuma Sabtu sama Minggu guys. Selain itu nggak boleh. Paling Paling kadang kalau mainnya WA main tante, bola. kalau WA tante, Waduh, tanya lagi guys. apa? Kamu nggak PBB? PBB itu peraturan baris berbaris. Tuh khusus untuk sekolahan saya. Ngomong aja. Apa? Biar jadi petugas upacara gitu. Nih, kamu nggak PBB? Ya nanti Jam berapa sih? jam 3-an lah. Berangkat jam 12, pulang jam 4 kayaknya. Dulu waktu SD aku pernah jadi petugas upacara tuh, pembaca undang-undang dan juga pembawa Pancasila. Aku pengen banget waktu SD tuh jadi pengibar bendera sama pembaca doa. Aku pembaca doa pernah nggak sih ya? Oh pernah Pembaca sampai doa itu guru, enggak bukannya guru kan? enggak kan ada Aku guru. teksnya tuh. Iya, tapi kalau sekolah aku guru. Aku kalau SD ya anak-anak tuh. Terus kalau SMP aku hampir semuanya udah pernah. Pemimpin upacara, terus protokol, dirijen. Dah, tehnya habis guys. Tuh, habis tuh. Habis. Di sini muka aku putih banget ya. Coba kamu kesini coba. Sama aja be. Kalau di sini tambah ganteng guys. Nah teman-teman kamu sudah lihat video ini ya. Oke, buat Bakal. teman-teman aku, jangan lupa lihat video ini ya. Jangan lupa like, Jangan lupa like, komen, komen, dan juga subscribe. subscribe. Terima kasih.
Enak banget. Monggo yang mau nyoba bisa datang ke sini. Ini namanya tusuk apa? Nah, Ini namanya tusuk apa? dari tusuk sate. Nggak punya paketan, sok-sok ngecek HP guys. Tapi kok pakai wifi. Gratisan lumayan, rezeki anak soleh. Coba yang kecil aja guys. Ini nggak mau coba sambalnya kamu? Kamu nggak pedas? Ya guys, persiapan air minum. Coba macam apa nih? Tuh guys. Enak kan? Enak lah. Sambalnya kayak cuma bawang putih doang. Sambalnya Ada bawang. rasa pedas. Makanya, ya gimana ada rasa pedasnya? Orang cabainya cuma 5, terus tante kasih apa? Blimbing buah, blimbing sayur. Jadi nih guys, tadi kan aku mau kasih jeruk nipis, karena jeruk nipisnya nggak ada, jadi aku Tuh ngiler tuh. Hah, Ngiler tuh. jadi ini kuahnya dari sambalnya, ini bukan kuah apa ya, ini kuah dari buah apa? Blimbing sayur yang kecil-kecil dulu guys. Kalau katanya orang Jawa lebih wolo. Guys, sekali lagi guys. Coba yang kecil aja guys. Dengar tuh. Kelotok. Santai makannya. Nah. Kamu pakai ini tadi? Nah, Kamu pakai ini tadi? iya. Enak kan kalau pakai ini kan? Mana nggak pedes kok. Enak juga sih. Di akhir video dia baru ketagihan. Guys. Sebentar. Di awal video saya gak ketagihan. Pikiran mau habis, saya ketagihan loh. Aneh. Oke guys, saya punya pertanyaan buat kamu. Kok buat kamu? Tante makan ada 20 keong sawah di piring ini. Lebih kali. Oh. Tante makan 10, jadinya apa? Jangan lupa komen ya. Yang nggak komen berarti nggak bisa loh. Tantang kalian sama anak kecil ya. Ayo, siapa yang nggak berani ini? Siapa yang nggak berminat? Tanya loh. Dia baru ngomong enak guys, padahal dari tadi enak banget. Kemana aja lo? Di saat bumbunya udah mau habis, dia baru mau. Makan dulu bentar. Sekali. Iya nggak?
Dah. Oke guys, sekian dulu video dari saya. Semoga nggak bermanfaat sih kayaknya ini ya. Karena dia juga apa sih baru sukanya keongnya itu di akhir video ini. Karena awal-awal dia menolak si keong ini karena dia kira sambalnya itu pedas, padahal nggak ada pedas-pedasnya. Dan bumbu sambalnya tadi itu cuma bawang putih, cabai, garam, dan juga belimbing sayur. Itu tadi resep sambal dari aku. Enak banget guys, beneran enak. Oke, thank you for watching. See you my next video. Jangan lupa kalian like video ini, kalian komen, dan kalian juga subscribe video channel aku. See you my next video. Assalamualaikum cantik. Mwah. Dadah. Dadah.